алейкум, muhterem kardeşler. Hayırlı kış, hürmetli tamaşaçılar, hem kelgen konaklar. Bugün bizde Şoran yerinde zor bayram. Tirek mühitni saklау yoluna bağışlangan. İkinci Tibakara Sün Sandoğaşı 2013 beygisi uza. Hem biz sizin bilen gala konsertka jıyıldık. Alkışlar bilen başlayız. Sün Sandoğaşı konkursunda 5 rayon jırşıları çıkış yasadı. Şotmağış, Tuymazı, Yermekey. Bişbulek hem yaktaşlarımız Şoran rayonu sandıqaçları. Konkursumuzda 16 yaştan olup 45 yaşga kadarki kişiler çıkış yasadı. Hürmetli tamaşaçılar, şunu da aytib öterge gerek. Beygide katnaşıcılar 3 jır boşkardı. Birincisi Tatar halk jırı bolsa, ikincisi popular estrada jırı, birsiz Tatar kompozitorlarniki, hem indi üçüncüsü özleri yaratkan, hem en mühimi bizning dağlı Sün yılgasına bağışlangan eserler başkardılar. Endi gala konsertga hürmetli jüri ağzaları, jırşılarımız uңuşlu başkargan jırını soylap aldı. Hazır, hürmetli tamaşaçılar, sizni hürmetli jüri ağzaları bilen tanıştırıp öteyik. Tatarstan Respublikası Devlet Совета депутаты, Tatarstan hem Başkırtstan Respublikalarının halk şairi, Tatarstan'ın ot kazangan sənğət işliklisi, Başkırtstan'ın ot kazangan medeniyet hizmetkeri, Tatarstan Respublikası'nın Gabdullah Tukay ismindeki devlet premisi laureatı, yazışı, publisist, jurnalist Robert Minnullin. Sizsiz yoktaşımız Başkırtstan Vali Ahmedov. Tatar jırı ot kazangan sənğət işliklisi, jırşı kompozitor İlgiz Zakirov. Октябрьский қаласы музыкаль училище педагогы Ольга Николаевна Тритула. Hükümet başlığının sosyal meseleler boyunca orunbasarı Elvira Labibovna Gazizova. Hem şulayıp biz şortlanıp selamlayız. Bugünkü gala konsertте şulayıp katnaşa bizning bilan birga Kurshi rayonidan Tuymazı rayonidan Temelek avuli jigiti Tataristonning ot kazangan artisti Falir Galimov. Bugünkü yumqaqlov konsertimizni oşarga sahnege Şoran rayonu hakimiyeti başlığı İlgiz Mağdanulu Samigullini çaqırabız. Rahim etiniz. Hayırlı kеш, birinchidan hurmatli tomoshachilar, hurmatli jüri. Bugün big motor konkurs o'tdi rayonda Sün Sandoğaşı deb atalib turgan konkurs. Men endi birinchidan shu konkursda qatnashgan yosh artistlarni tabriklasim kela, zo'r rahmat aytasi kela shu konkursga kelib o'zlarining talantlarini ko'rsatgani uchun. Ikkinchidan zo'r rahmat mana martabali bizning jüri a'zolarına vaqtlarini topib shu konkursga kelib qatnashganlari uchun. Ikkinchidan mana o'zimizning Şoran tomoshachilarına
Біздің районда шушы Сүн елғасы башланып кеткен урын шушы елға исеменә багышланып көп жырлар язылған, көп шигырьләр сәнгатьтә шундай шушы елғаға багышлап язылған жырлар бүгін шушы тамашада сәхнәләрнең баһаларын биргәндер. Шушы достойный жырларга мен инде тагы да бер рәхмәт әйтәсем килә артистларга. Шулай матур итеп бергә бер баскычы булып торсын үзләренең сәнгать уңышларында, алдагы көннәрендә. Аларга зур теләкләр теләйбез. Чтобы алда да шулай зур быел дигәндә безнең год охраны окружающей среды дип атала. Шулай башлап җибәрәбез җылны да. Зур эшләр, саулык, тазалык, байлык теләйм. Sizге рәхмәт. Тамашачылар, гала концертыбызны ачып җибәрә. Шаран районынан катнашучыбыз Мишуриннан Ләйсән Османдиярова. Tahir Şahabudinov. Olmadan
халық жыры Зөлейха.